Tu laitak pen a popular nuam bekbek a, Khristian khempeuh a bei hun laitak hi na. Evangelist te zong a setai theithei. Hi taka misia hun dih zang ding nangawn poster khat bawl la, Facebook ka maitawi khawng a, a kicawng hi a hun. Pastor te zong tua bangmah peng tuan lo. Praise and worship te zong uang sem. A den mahmah zu ne khin phet khawng pulpit a tun te hi lua dan a miss deuh ta ua man kisai a Facebook ah a post hun. Minthanna bekbek, popular na dawi in a i gambup ah tu laitak na a sep laitak hi na. Thugen lasakna khawng zong a khuapi theithei, pawlpi lian theithei bek a ki-ut hun. Jesu sun ding mi a om loh hun laitak, popular dawi khat in a i gambup hong khem hun laitak a, Jesu in ama lungtang a pai ding mi i gambup ah zon cih tak a, a zonzon laitak a, i ta tunga a khutkhial khate khawng a ding thu ngetsak cih mawk in Jesu bangzah taka lungdam ding. Aw, kei hong sun khat cian lai sam maw, mi khempeuh a popular nuam ahi hun laitakin keima lungtang a pai Lamzang a khat nam lai maw cih pen Jesu nuam mahmah ding mawk ahi ve. Halleluiah.